Beidir a ggurc an tiideala tar a chaint seo is an Cúngú Ceart agus Cealú Ceart nó cearta muilíthe cearta séanta. Go dé héalaíonn sin díomhar fád nó bhfuil sampla ar leith cin sibse tá léidir ag an am seo agus ratha má frídin fanil ar fád tá se má ón lása go dtíon sampla smóda sin icinntaasa. Sílam hí an Beidir leis sin ag teangas féinneach, sin agin le os ceannas trí bhíana agus dúr linn go mé agus go bhfuil an ggéalagar cócéim leis an bhirda mar teanga fiú an stad seo ag go fáil níl implachtaí de seo feadh cóginn sa grá héal, maidir leis an feachtasan os go na bamna. Curí gach rud ar mé fada dúr linn go leir fanach dur ceapú an commissioner teanga agus ruí ar nó sin, so an céalta sin a go bhfuil sríon nó smáil teantar ceartaí déana sogin. Tá mai. Fionnghuala go dtíon sampla a hífeasa nó cinn tú an do chuid ibre héin? I suppose an rud a rihan le maidir leis sin an mana sin na ní thugan den ar beidh cearta dún ghlacamid cearta agus go fiú agus sin tá na córais capitalathe cúlainathe seo tá siad réal hocairthe sa dóis nachhfuil cearta agén agus tá siad a ggéirí gcónaí cinneal bu a bhaint as ein tríd gan cearta bheith an agus cúlainn ar aimmuid cearta le cad fiúla sin. An rud atá na caiimiid a gcónaí a bheith cosint agus ag treidir san na cearta sin. Sampla eile thuirt na maidir le cearta gimhailte an seo le go fiú tháinig an léisteach ach bhí seo ag deir fiche níide agus snéadú Robin Swan tiltteach gimhil thuirt seach agus seo ré na pandéama agus go fáil inis tá deacraachtaí an ag mrá ag géirí leas gimhailte eil sa tíir seo mar eall ar an fandéam cinneal chluis an gluaiseacht gimhailte an seo san níl daoine réala cógréamhaach céine so níl na cearta an cé go bhfuil an geléon níl na cearta againn. Ní leanann sé a ré ón slí. I chéan de chéin an Cúngú Ceart nó an séanúar ceart go dtíon cearta smó nás feicealaí cinn tú héin? Maihím gur anan an darad agus fiú gur an muilú an measla níos mó, mar an leiscail atá ag cúicht na an amana nach bhfuil siad ar ólas. Ach nuair a chuirtear ar ólas siad, agus go fáil tan muilú go ré, agus go fáil tan an bac go ré. Teisman sin fear cúichtait, teisman sin fear miónan cúichtait, gur tactica agus go bhfuil siad a géirí stop, go bhfuil siad a géirí am úsáid an stop a chur le ceartaí, agus caiim a déine sealamh a ghlagu ar am cursa sogin héan. Sin rud a teagas Enas McCormick codúlas na feachtasaí seo agus PPR dún a gcónaí, nuair bhí muid gagrú le nó mrága an ddíjan in sa láistín uair agus the policy men and the budget men agus the cabídín we would love to, but just not until the budget comes around, or we would of course we'd like to respect that, but we'll have to wait on the new policy. A goni to cooked ama, egg cooked, caiim Virginia, shell of a glacu am, agus shell of a glacu or an riham hon ar cearta a brú hon tosi, agus sin sort an nasc a fecha midar an darod, mohim grain mulju and masla ní smó. Sílim grisin rud a bheits beidir réirta fríd na cainte seo na go gaithí daoine an pobl sort gríomhú a tain mar na hol duinear béalach an an takeíart sin a thuirt. Nuala de tain a lethar na huaire go dtíon Cúngú ceart nó an muilú smó ecinn tú héin nó smó a chorás. Sílim, well, takeim le gachrod a taráte go dtí seo, but sílim mar a dúir teang gur stratais atá ag na daoine atá agucht. Buailí muid é sí sem móthar. Bhí mé caint sinné faoin bille legaid, le legacy billin seo, agus bhí mé ag sítíh le daine a chail Mac, agus tá siad bhí sí 8 bliain d'aois, agus tá siad ar lára gan éirinne faoi go dé a Tharla dá glan, agus na himplachtaí ag sin ar an Phobail ar thuchéan ar na glúntaí atá na dhé sin, tá siad ag buailí sin bóthar ag súil, agus jóí an bhean bhuas gan an éirinne, well, the codú déine, but an rud an taithí atá agin jóí an bhean sin bhuas,
Tá siad sin ag súil, tan cúcht ag súil le go bhíhí sin blas lehí. But an rud nach dagan siad na go bhfuil pobl sogaine chomanta ó híh aníirneide, chomanta ó híh cúcht sogaine héan. Tegan muid an cúcht a tugaí mar Phobail, agus nach bhíhí sin blas leis an glúin a chuí fríd an ufa sin. Agus go bhfuil na himplachtaí sin go fáil beo an in héan. Ó híh an cinenne libre a dhéanú agamsa an rud is mó seaas na machtú na tá grúpa ó gine tá muidir gobar lá daoine óga i 6 máide ach really it's 4 go 5 chefi a hagan an seo an ceart acu éidethas formalta le scolanna le taci a ceart le go méo siad abalta síal a cruthúdaí fa héan, garm a cruthúdaí fa héan, but níl na taciachtaí a chur fáil fa. Tá siad rá nó tá tosa 6 tan rinne éidethas rá ní bhain sin linn tan rin agnámiachta rá well ní bhain sin linn really tá áitithí a dig lágóil, but níl na taciachtaí teanga, níl bearla ar a dul acu, agus tá siad really géirí bearla a ólam le gur féidir láide sáil. But tá siad sin rá but is féidir le gol sa trá seo, taciachtaí baga an seog san siúd ach tá na páistí sin fagcha ar lár, chuid acu an seo gan teismthóir, gan cíomhnóir. So sílam cúngú ceart nó mhuilú ceart is omlan neart deanta ar cearta an daine sin. Leis sin sin beidir an mhuilú go gaithíon pobl éthirtearú héin. An rudidir lei is sprág se bh le chun gríú ro se sidrá mar a déir se nó an ro gríúir le gur sih caiimiise gála se nachta seo na táseart lei se ón ro an bé na aspan cóirí de hanga an san óscail run ditse nó an ro an cleachtú sin agat a gal siar rih sin. Dúise an sprágus móbí agam ná gileidir a rúsbeir sú níomhhain gur dóla méid gagrod a tar os agam tríd van na géalaige ach freisin dóla méid na banluúna sa tréhanna a tagan le bheith má géal agus is é sin an fheachtasaíocht a géirí tríd Fionnghuala Nic Roibeaird. Freisin na cumláige sna haise sin sin áit bhar méid just sneú amálta it just fála teúil cén dóin ebrí an dóin hartarm. Agus ruí cos leis an fheachtas sáil service a haisbins dú beidir go bhfuil cúcht ag na daoine ní gadúin gáil tríd an féimnethas. An ceartaí seogainn a bhaint amach is féidir go amach ar sráidna, is féidir go am an feachtas chun rudaí a bhaint amach dúin. Bhí tas is a le dearag nar a bhí tú de ládí táiltírin? Yeah, no, bhí me sa ceall láideag na cúbna dédéis sin agus é sin sa dána láideag bhí mai páteach mar ibrióige, so bhí an cinneal éispe seogam den gá rólaigh so agus sílam beidir sa dána ceann bhí sé feachthagam an obair a bhí carthaisteach ag an glúin róam chun na déis na sin a thuirtú so na ibrióige agus eile bhí agam agus méid fás inis. Agus sílam gur sppragan sin méid freisin go bhfuil sin an ról chéana sin a bheith páteach is síal an cead gan eile na daoine óga bhí me sé go leis cumá agus eile. Feic an daoine ghfuil samplan sin agus is féidir tógalir sin. Fanúil a ro gríúir lei nar ó rudidir lei is sprágtasa chun dá leis an nachta Ceart na teis a gunta go leor daoine agus níos muitin si ar Tharla an rudaí agus ní thugann si déir dó a ro rudidir lei a chuirtasa in sa sin. Cosúin drastal me sé an ggéalaide is cumáid, so bhí an cinenne an gréibh feachtasaíochta sin a gcónaíon. Is ceann am nar bhí me sé sa darna bhléon bhí aglaid jogging gabhíle sa sé hééis go cearnóg na scríbhnair agus sin céad ar thula méid faúile acht géalaigh agus an sin bliana ní é sin bhí sláid eile deanta ar an fála sin agus Bhí check nórálaíochta thus sa scoil Mohammed agus sa an fála sin sin agus ghlac sé muid isteach le trional anna agus bhíní sé an cástún agus so a gcónaí bhí rudaí boga cosla sin an taobh sé den scoil. But thuaim me se go galiad den oscail an céaddal sééis agus bhí sin gabhíle sa dóiag agus ag dearú méhearí fórin sin for sa bhéad halapan ábhar buas. Bhí sé Cealú an Seán agus ní raibh siad tiltteach an bhfuil thuirtaí agus
fuair sí sepsis agus fuair sí blas da jaasca. Agus is ceann am le bhí codhór gríomhaíochtaí an ag an am sin agus ag an am céine bhí meisna tosaithe hééis an neamh agus na daine a bhí gáil na bidil agus na hagóide maidir le ginmheilú bhí se le buinte le meisna comáid. So bhí Phobail bra an hééis an sin a bhí cosal leis an Phobail seo agus just hen. Just bhí mé buinteach a could be factas a bhí gáil ar a bhí an acalm agus a héal mé a bhís blásan le hathair anna. Dut sé hen ro runeart ar leiche chuirtasa teis an go leor plégad ó híomh cuasaí timpplaart agus a geirí rodí a chiomhnú agus a thógáil don glúneág a ro rud rih sinna a chuirtasa ina chirá. O tá mis ar cóéis le óan bhí mis ar an cé. Bhí mis a cuaig déag just bhí drop campaign on Job on Paddy's got growing a couple of rough chips. No, no, females mean a short come a virina like a kevnu sheer come in a priority who and like Gomorlumson McAdam Ó was Kevin am a big bully or na dorshi ag bailú agad an Green Cross nervy me like during go hit me Shane or shot better níos luris bully or na dorshi seo lánne le bailú agad agus near hig me take a room and sinnas Kevin am carna question mommy get take a one with bailú agad seo was here alum well sin dot more the uncle agus dancing agus na Charlie like a breezing agus na ruddy bugus sin a Harlean in sa tail agus na ceis na bugan a titch ma macas agus go na daoine seo na lakery seo hardart the fragray horch sin sort stuff a cruhian mion on sa bheith gal am grieve agus na sin renew bishakar sin harna blianty leheji Brandy Ó Fiaich agus Fergus O'Hare in sa skull agus a leheji Enes McCormick agus daoine eile bhí agus ahan a mian tú lá ar ag taistil a bhuair current shades and bishak or an major Janan too. Agus Janan too year after the Fulham agus ruddy Janan almost dive. Yeah, tógáil ó chinál ó achtas go factas fiúta se bh fólam agus a tógáil. Agus an dú chéan nó runeart ar lei an be chinál tan géile de has íntal leidir an seo mar héma mar ní rosa go beidir go tú chu mar achtas a headwerker tugu sibh a lá a grúdenseart. Bhí mu déag má go an tar scola bhí aganine na gola agadiacht agus is cehann le gáil séis go dtí an rinne his an manachar. Agus sin hí muid go muid go hí ar béis le gáil ar taras bus agus sin ar atar muid. But no na daoine a thug idir his soginine doing is léchra iad de gachtaine atá mar chud de Phobail na Gaeilge a haisbin doing go bhfuil bailach eile an, but cos le sean ma hailach chéan ma cheamhathar bhí ma uncle is Kevin le gáil le ma cheamhathar agus caithí gro me se níl so an cenis a bhí mé an am, but is Kevin lum ag siúiltíh le ma cheamhathar agus ag seaasú agus bhí sé inta tsinna an am agus bhí sé ag seaasú le cuartha ag bar bóthar clúnaí agus is ise a chur an cinneal síl sin onaíon ar fad am bhhathar chéan le rá go gcaithí tú seaasú in éan na rudaí na cuachtaí atá rá caithí tú a bheith beo ar an bhealach seo. Bhí sé rá ní caithí muid ghlacu le sin. Agus bhí samplaí de sin fríd me héal ar fad ó híomh ma teilachta an Phobail hartarim agus an éidithis a fuairmuid le arcar na daoine a tháinig amach as mánscoil farste an difriúil deanta acu. So I géirí tógáil ar an cinneal ibre sin agus ag teagas sílam an rud is táhachtaí gur féidir linne a dhéanú an éis seaasú le chéile mar Phobail ach an éidithis sin a chur ar bhaistí héan le rá ní ghlacamid le sin. Seo an cinneal daoine muid seo na luchanna tugging agus nuair rud gin go a gonne sin nach fanan muid in ar dust go seasamid le chéile agus go dearmuid nó agus go seasamid le chéile ar an bhealach a tam Phobail a géirí.
ní ar an dóid a cuachtar a leat go gaithí tú seas higla teasú a ghlacu achar an bailach seo ar bailach ínta sismaide caithí mu déine ra nó seán dóid tá mu déine go le dhéanamh. Bheith glórach. Bheith glórach agus Ní mai le hánar a daoine glóra tá glarm a sin an té dóid go bhí tú airgin san dam aniu. Fionnghuala agus tú pléile feachta se bhain le beidir cearta LGBTQ. An mín an Gaelic go conscious a puirte a bhaachtas mar sin duitse nó an bhfuilta sa tógáil rud an teart ó chuid éidethe Gaelic agus ggóil seábalta sort rud breise a thuir san nachtas beidir go an bhfuil tuiscint sa bhreis agad sa a gcompar le daine beidir tógú le bearla ag feachtasaíocht. Cynta, is Cultúrlann an céidir dú gáil isteach le cinne le spásna agus a Phobail an eile déithe agus tá sin géalta go hinnta cóngarach le spásna feminathe cumáid agus ní ró réala cead agad a bheith caint fiú an cólainachas, ní ró cead agad a bheith caint fiú de star na tíire seo rud a bheith bachar mar bhíon cinneal nó seo gur spás neodraach. Spásna eile déithe agus ógus Phobail ar láirmuid go bí rud agus sílam so bhíon cinneal nó seán gur féidir le rudaí a bheith neodraach in áit ar cholainach agus ní féidir tá agin na gcónaí bíon an cléanú an sin ar san an cholainachas. So is Cultúrlann nar céad thuí me isteach agus so bhí an ceangal agamsa idir an Gaelic agus an feachtasaíocht so héal me se nar tá tuigil ort nó play fan Gaelic bíon tú play fan feachtasaíocht so gach dana bhfuil buinte le feachtasaíocht ba cóir go raibh siad bailed an Gaelic agus ní raibh really bhí daithil an raibh an Gaelic na háiteanna sin. But a gcónaí bhí an cóir dana an a bhí ionach radacach agus fórcéanna agus heag siad an dóid na bríon cuacht so bhí na pointí seo le gan le ceangailt agus is Cultúrlann córa le Mary Cuire agus bhí sé caint fiú de leis beach cean rodach mar bolátna ag danar béartha but bhí sé caint fiú de muinteoir Gaelic a bhí aici blintó hen agus bhí rin sin le staidir dólan ar an gréasúlacht agus an Gaelic agus an rud a dúirt sin na fró ní ró focail an ag na Gael fáinne daoine áirithe mar ní rón focail dí mar ní ró an cinneal ní ró na normathe socialta seán just thug tú caidir bhil go bí dana ró samagad an tú agus is Cultúrlann meid an fáinte sin fé me se ra caihí go bhfuil daoine eile a higann seo agus tá athraí omlan ar an scéaltacha inis tá cuircail chora agin agus tá golóir Gael áirithe atá cinneal ag cruthú Phobail ar lei an náascan cearta teanga le cearta gréasúlacht. Rihan sin le céal mar má arca muidir na thuirla sé smaachta a legatá ag an cholainachas an naire fóraigin cóaigin sin na rudaí sin na thuirla sí céanna a úsáidú an éideann an Gaelic agus an éideann an Phobail eile déithe. So rihan sé le céal go mbeadh an ceangailt sin an. Teising man symud agad a gursaí trasnathe agus fiú an dóid drasnaí an teangaí feachtais éagsúla. Bhfuil barnaí go fáil le líonú ag an Gaelic in san síl LGBTQ bhfuil an Gaelic ag codú le cursaí trasnathe nó bhfuil an Gaelic go fáil rudbog imán ar a hagann se go dtí a hananne ó thuirte se sa Phobail sin. Ceismhaid tá sé casa mar so sílam an codis mó agin tá dínta glórach ar son na cearta sin agus tuairtí mai sampla so an Féile sa seaachteag is Cultúrlann nó ar tháinig simbol an dram dearg amach chuirdanna gin an túrcacha tíhstéan agus bhí gach an na másartha takeil ach bhí far amháin an Jackarteach agus thug sesin amach agus dúirt sesin ba cóir go raibh Virginia ag churbama ar an Gaelic agus an Gaelic amháin mar an neanna mud sin bei daoine ag tuairt takeíochta don Phobail eile déithe agus deanhí siad dearmad don Gaelic agus tháinig gatainna ar tháinig me se nar a dag sé an tracht sin me se jeez tá daoine ag gáilíonn tú leis agus tháinig gatainna amach ina éideann agus thug sin chud mhór misneachta
but sa taide doctorachta a rinne rinne aglah le cuid mór ban agus fi cinneal frustrathe an faú do chuirsaí inscna níos mó na cursaí eile déithe. So sílam go fáil go bhfuil taras le deanna agin maidir le cursaí inscna, but sílam gur bheith pobl na Gaeilge an pobl is fórcamne atá an sa tíir seo, agus gur cordún las bhainte sin agus a bheith brada lei sin agus sinna úsáid mar cinneal springboard le pobl níos cimsí a bheith agin. Ón mar bhac léin in ócáil na riana go leor cainte go leor airde tarnaí nach bhfuil na cóirí de hangatha in ócáil in bhfuil go leor teangatha éagsúla a lóirt a déasc a bhólam. Go dtí héalann se duitse mar chaintear Gaeilge mar réala tar an ócáil sin nuair nach bhfuil de hangaí héin in airde ar sna bálaí agus in sna hálaíonn sin? Yeah, I mean, well, cealú cearta, like, an rud is simil dúsa na goró na cóirí seo a bhéim. Ó ní déag ag go seach, suas go dtí nótha seach bhíon ceart seo agin, ní céist cáint seach a bhíon, an sin le an próses síhananta, dúr gur rud cáint seach ar í an teanga. Is rud dili fiú an cóir sin oscailt, marial ar rudí cos le miún, beidir tíim Phobail an seo spás cos leis an ócáil an bhfuil siad agus an cúg na ócáile in an sinna caiithir eis agad, means bhí sé feach cógin ag gabhí is a 7-8 nuair a curú túsa sin feachta seo. Dúirt bhí an chancellor nó an last chancellor gur rud baigrach í an teanga. So I mean, bhí sé dili cinneal tuiscint a bheith agam ring túis an miún a bhí ag cúg na ócáile ag caiimmuid John Kipney gur éirsme de cholíneas an bratne í ócáil na banrína atá. Tá miún sin go fáil gacáid ar fág an campus níomhhain an take leis an Gaeilge. Fiú take le feicimmuid ceart na Phalaistíne fa láthair, Cúngú trúr McAdam ó ócáil na banrína, agus bhí ceist cáint an cur amach iad nó an feag iad agus faoir siad sábailte ach go fáil just feicimmuid cinneal an éirsme sin den miún cholíneach go fáil cúg na ócáil. Ní rodúr ar bit a bheith léin ar fod a dain a bheith gagaidíart agus a gairdú faoi achtais. An bhfuil mar an sim ná álas ag mecléin nach bhfuil Gaeilge ar bí acu ar bhfuir bheachtas an bhfulas acu go bhfuil seo Tharla nar a chluinneann siad Queens nó Gaeilge an bhfulas acu faoi nó an cuma lá chuid acu? Yeah, cinses ó bhí litir oscailte scríbhfeilgin heag banisteach na ócáile inar sinniu breis is cúig sothí déag ón Ionann McAdam leis an sothí brád an másc, sothí léag so ar nó sin. Sílim go bhfuil daoine bhád níos oscailte lóirt faoi fa láthair, mar go bhfuil sé mé an Phobail le rudí ar nó TransLink agus eile. Ach tá an takeíocht an ar fád na ócáile agus freisin fiú ag ceann de léir siú bhí agin bhí fár bundathúsach ó Winter an Hamasúne na Mundrúgu ag lóirt agus leir é sin faoin táhacht leis sin níomhhain aitheantas teanga ag aitheantas ceartaí bundathúsach. Bhí sé jaspa am a chur ar an teanga Gaeilge mar teanga dúthúsach an tíir seo níomhhain gur teanga oifigiúiltán ach an teanga dúthúsach agus sílim gur haitin sin go mór leis na daoine a bhí láthair agus na main freisin. So Chéan ó hiú na nairdíine agus an obair a bhíon ar siúil agad sa Phobail. Tá pobl an óil tú bonse leis déanaan daoine gríú neal daoine na sí háart a fanart le daoine teirta le háart a ggóra tú. Lorlam faoin mion sin an san obair a dhéananta sil na gairdíine go dtíra gur thug se bhar a féine an pobl a lige háint se sa scíal. An balagus far an miniu na an mion sin le fréhathe a chudaine an sa siomra seo na habar é deanna, you know what I mean? Agus go fásan an síl sin ach ní fásan sé gan cuam agus gan cuam thar na glúntaí agus sin an sort mionna tugann in sin agus Conghaile sin tagann sé amachas an sort feachtasaíocht a bhí mid deanna PPR. Curmid na céisna ar cuacht, thugmid na an bhealach amachdóibh lá né le a rís agus a rís agus a rís agus just ghlachmid an cinniú níl sé go le teacht ón áid sin. Níl an réiteacht ag teacht ón na gcíní sin, ón údaris sin, ón rialtas sin, nes ní chéann sin go stapan tú leis an brú
nó go stopan tú an céist de cur, nó go stopan tú ará lá gur dúilgis sacu ach cai tú de orbit héan a deanú, hart de rud héan, agus so bhíon suirt da rud sin a gol le chéile a PPR, bhí mid ag agriú fheachtasaí hart tíhiacht, muorlanse, geostiacht, le luxúil, cortaí agus gaiileh agus céirí an Alban, agus ahan fachtas bhí sé mar a ggéana ar bhealach, thug muid pobl, thug siad rec, brú siad ar an húidir sí, agus an sin thosaí an trickle ag teacht amach of investment here a bit. Agus bí na bua agin, I mean, bhí na bua agin, ag bhí mid ag smíniú a PPR an écúig bhíon na déag den obair sin, agus a chur an mó obair sin a bheim an ahanid sin a neahimid, agus gurú sé úsíteach agus gurhain sé, bhí síleil ó mhórthús an seo nach rúmid an aga leis, agus bhí gá cúis nach rúmid ag bogaíor an ggéir chem timpachta. Fiú gur rúmid, mí tamid ag tóchail daoine, but an ggéir chem timpachta agus an stuff seo, an stuff teicnoliaachta. So tháinig gá agriacht eile amach as PPR, rabal ag cruthú open source non-exploitative software, so dóis gná caiimiid le a bheith piggyback ar Elon Musk a an lad an síl. Hon fachtasí so gin na teanna. So sin a sort síú strahalt amháin, an in hé LG déí danlaí ceanar den céad scói agus fachtasúir den céad scói, agus bhí mid go teanna rudí bogáile an bhíon an cemla an schoolstreik Tharla, the Greta Thunberg, agus so linn ar pláistí héan, bhí mid a Johnny rudí le sinna daganú céad sort of soirée a bhí an na fachtas bog dar bhain muscles, agus bhí sé cosal leis an stuff PPR. Agrimid rud again, Kermid's brew for a couple of concessions, but another VDE na our CEO hen, our tallow hen, our H hen, H nar fetcher, H a will to a mon cursi, a mon kaja Harleyan, agus few were Latin H sin, I just go to let's listen Corley Carrack, but near Hannick shit like Glen like so Johnny Mai. So Shannon Road, Shannon sort Mion on a Hannick, Shannon leg, August Emma Warrell, tugging sé jest that skull fear doing in Sistra House G colony, Nice Fudgin and Changa, Leves Winchu or like Nargantur and Sleeve do, or Corga Mail and a fluge the crin. Taking that wall in the crin and shin. I mean, could you Harlan shin? August could you Harlan some Mackinshaw and Sachir Shaw, August. So, Torn Shan jest that Shanajanu, a kai to ve to miss waffling in it. Waffle doesn't do it. Kai to ve practical. Kai to go on the sheet occur, Kai to go on upper Janu, no ni fedulare Janu and Sagavri, Kai to curse in Sanyarak, no ni bunny to in Sonor, so and stuff. Fear practical, fear freeway hishin, Augustin and grieve lanyele, and the main tinny part on. Car strahalt na carachtas tag an tarú agus a hart, and there to canter cursi chimpler to gazeraje. Níl jeúlas is rud don na glúnta agus na poisttí agus na daoine tal a hart atá an. Agus chud den tagra tagah tá táhairt agus tá ginál béim leachar an bheorchleinte ar an léas ar an crasú tal a fáilig daoine as a bheith gobar leis an talú go ganglíonn siad leis an éit, go dógann siad siilibh aráist ar an éit, bhfuil si bheith fólam don na poisttí seo dóid na bríon fachtas agus leanhí sibse tuairt cuaram don talú seo agus go bhhasaí rudí maithis sin. Janamid's rud bogla na poisttí ag sílhua meil, so current siad síltaí craifog agus gyrabog craile chéile agus ganam sin siad CEO agus cain siad na sílhua míar sin flasan na plantaí dúthaiseach. Ag janú an gríomh sin, rud bog simply agus is cracked an scoithe, like, na is prachas agus, rud mura agus. Well, an CEO bugger hosí furdy agus na poisttí Janu Mlena is CEO the Charlie Ballywaраhu a Kyle clan so like a free cost assassinate agus bhí siad a géirí shell of a glacuir an CEO sin through fur means or fur tamil fada and getting waffle and sin rimid grí bugger for a couple of million sin le poisttí Hannick na síltí sus, Hannick na plantaí dúthaí Dúirs Miss Lissenhausen executive, they've always been growing their mid though. Now Gary had shoot to the back or base. Yeah, I should share Agus couple of lau hen bugmid just stealish na Charlie, agus togmid na struck reala ta gullah and see you. Sin ahan dinne sa Phobail.
buinse le rud aigen, everyone has their part to play. You know what I mean? Ahan dinion sa strahad sin, ag Johnny get the bug, agus ní cai sé bheith in a total drag, like, you know what I mean? Like, it's cracked in sky, come on, you'll rather be these curtain and chimpalacht harter ahru, agus the Phobail of Johnny Ní Scolláin, agus a codju. So, Mohim said, to rud aigen on, they'll say, screefish, you should well, you can probably do a couple of PhDs on it or whatever, but it's to rud aigen on, agus Sinan nó a tamid a ddíris chathaoir, agus tamid in is sort of fréhwaithe agus nascaithe le gardaí ní cosla sin níos mó na trotha fad an chathaoir seo. Seach ceann na tamid díreach ag reachtal in sa chathaoir seo, agus na céadtaí páistí a ggóil fríd agus daoine eile a ggóil fríd an bbliain. So, tá rud éigean an, agus just, don't say, it's bralam, you know what I mean? It's bralam a Johnny, it's cracked in sky. Agus bé lárig sin le feiceáil fásta. Nuala gobar le daoine le Phobail atá imimethe beidir go héirí le mré atá imimethe. Go dtéan dá i godíonn a gáil maith ar na sreitithe nó maith a más go Phobail I maith amón gríú dhíre. Go dtéan dá I godíonn rud mar sin le cearta éilimh nó le cearta a lárig an bé an feicealacht atá an. Well, feicealacht ach ó híomh rud gan ionta pásanta de nuair atá tú ag arc nó ag feiceal daoine atá faoi cos nó atá imimethe, cruithíonn sé maith a hanonat. Higlead a bheith ionta dothasach faoin dóil bhfuil an síl, faoi láthair ag arc ar ceist an teanga, ag arc ar ceist daoine atá seoir láraigh charman. Higlead a bheith ionta dothasach, but an rud a dhéanann an fheachtasaíocht na tógann sé dothas, tógann sé Phobail hartart, agus nuair atá Phobail hartart, tá creidú níos fearr agad chéan orthaíonn, tás agad go bhfuil takeíocht agad, de mar rud é go bhfuil rud agin gáil inolcas, go bhfuil daoine hartart le codú leat, agus sílim nach gur muid luach ceart ar an taobh sin den fheachtasaíocht. Féin tú an dothas sin atá ionta atá nach bhfuil really an sa síl faoi láthair. Codíonn sé cumáid mar ghlacha mo déine leis mar géal go bhfuil gach daine takeú ag takeú le chefií nó iarthaí charman agus ní fíor sin. So tá sé ionta táhachtach go bhfuil na cóirí seo, córatí seo go le ré ar an Phobail, agus go bhfuil siad luaite a rééis agus a rééis gur seo na luachanna atá agin mar géal. Ní heaglinne a bheith ag golamach agus ar láraigh cearta sogin héan. Gan a bheith ag arcar gach ceart déana is anna iad. Ní heaglaach difra a dhéanú coideach níos táhachtaí ó híomh bia ó híomh títheachta, but is anna iad a lig. Agus me titin ceann amháin, bei siad a lig mar damanós, tás acu daoine a gcuach, tás acu go bhfuil an cúach sin acu le ceann a winch, bhain hí siad ceann eile. Sin mar bríonn siad. So ag seaasú le chéile ó híomh cearta gacha le daine gur sin an bailach chun tosaigh. Bhfuil se táhairta go mbeadh an réalaigh a hananta nó feicithe mar hangaí tá frí chomhlíne agus foiiltiúil ra bhimmarcí nanas tí muidir nete dheis daoine agus a legan na Gaeilge agus animnathe chu animnathe Gaeilge ar fuirtíthe tá gonne chefií atá gonne mré atá gonne chuid mór cearta bonúsathe, bhfuil se táhairta mar réal go gaiimiid cíál sort sí agus ra nó téimiid ar son na gearta a han cheart don na daoine ar fád, ní don na Gaeilge. Yeah, agus sin an rud a netí dheis, I ghlacu sealamh ar órain, I ghlacu sealamh ar an brat, atá brat na hÉireann, churann sé farag aní ar fad, agus ceolmuid an cart frí ceneach, rud atá thar a bheith táhachtach, agus gur chóir gur muid le ionta glórach faoi, mar tá muid inne a rá, agus tá sé tarlaíonn seo chuirí brat na hÉireann suas tíomh le teachsóganne, agus ní géalgarí a chur in airde, nó ní daoine atá I géirí an Gaeilge a chur cin nó an cultúr cathaoir seo bréige ar fad atá nete dheis úsáid. An teanga úsáidin siad tá sé is bréag omlanna clinnn tú the illegals
Níl duine bí tan ceart a gachan duine mar a bheith aginine do mar a ré nach Roma déine sábailte sa tíir seo, gol agus charman a lorg a tíir eile. So caihímuid chur a gonne an cinneal teanga sin, agus tosíonn sé le córátaí in our bubble hían, in our joulí hían, le our cardia, caihímuid a rá ní ghlachamuid leis an cinneal sin teanga. Agus Seán rud a ligan duna thufiis Tharla duna mrá a teag siúil hartar na boithre seo a tá daine ag buint na hijabs astú, sin an cinneal, sin mar a hosíonn sé an sílbag sin suas dúine a bheith ionta glórach faoin na luchanna atá ag géal, go dé an rud a chéalaíonn sé a bheith ida géal, agus má tá siad sin a géirí teacht agus a codrí leis an cultúr a gangú, fáiltear an bú, but níl muid a ghlacaí leis an rafmas sin. Agus caithmuid a bheith ionta sillir faoi sin. Gur rud ilíochtón dá hananne. Fionnghuala gomininic tá sa pléile éhar a tá bheith beidir go gaithú tú bhínta oscailte agus tú cain faoin nó tá leochalaart a buint leis an mín se dalí carhar a nachtasíart a eigeal agus a gáil choráiste de híal pásanta nó an gaithú tú chuidhór de ché na hóirt bhachta séirí hit mas muoinúir daoine le linn repeal agus na fachtas do pósú cóiréis agus rudí mar sin. Nuair tá tú a gréilhé níl réala scarint ón gréilethes agus de híal pásanta mar bíon na coid cardia is gréilhé. Like sin an dóir sé dúsa, but yeah, like hí sé go hátrom a repeal marall ar na scéalta pásanta, but inné den referan sin an fá bhíon bhóta cóthard marall ar na scéalta pásanta, so tá cócúpach sin, but ghlacinn siad chuidhór asad cumáid, agus is ceann am like bhí coppla leathnach ar Facebook, a bhí ag fáilsiú na scéalta, agus conní siad ag gol inné an referan, mar bhí an orid sin backlog an de bhrá sa tíir seo a bhí scéal acu, maidir le bheith taistil. Don mar sin níl buint acu leis an gréilethes níos mó mar bhí siad online dáte amach, agus sílam go bhfuil cinneal ceacht an sin, maidir leis an táhacht le Phobail a thógáil, mar le san áit seo, mar bhfuil tú buinte le fheachtasaíocht níos mó, féidir go fáil gáisteach sa Cultúrlann nó thuas a ganam agus de cardia a eiceáil agus a bheith bra ar ghaoine eile. Ní raibh sin an sa deascairt, mar bhí sé cinneal war an feachtas sin beidir dé mléana, but gréasan na ghaoine aonarathe a bhí an ní raibh áite acu a bhí siad lonnaithe an rud bhí tosará seán le an táhacht le áite bheith agad agus sealamh a bheith agad ar áit, le go féidir le daoine gol agus sos a bheith acu agus bheith brath ar ghaoine eile. Agus sílam sin an fá ó bhfuil Phobail na Gaeilge có fad tearmach sin agus go bhfuil muid ag fás mar tá na háitna seo againn le sinna a chothú. Bhecinn sin sin ar tá sibh silóí bhhesan sin in aice leis an sólan ar bhhar na cairige baine, glár na mónú in aicelih tá Phobail háart ar a bheith tá fitte fuirtilih, tá tú gal síos an seop agus fecinn tú dainehil tú man feachtas lá fásta, an bhfuil se deachar carhar tú héna scarú sin nó an garan se astaid ar chárarbí. Déanam gur teanna sé gcónaí agus go gaid tú a leibh se. Bhí dé agam sa taistil agus bualadh le gríomhí fud fad an dóin le linn PPR. Achannaid seir an dóin tá daine ag leibh se an teanna sin, the burnout versus the grieve agus the tactic versus the strategy agus an macnú. So níl sugam mó golden ticket ag daine bí leis an teanna sin a leibh se, a cai daoine na céisna bheith chur thu híana gcónaí. Am rud a tá mé deanún seo am sé úsaideach, dúsa, dóibh, dúin, am just a brú crippy a tá mé a brú le tam fada. Agus ghlach mé a pí mór den áthraí dúsa le PPR agus Guardian na Phobail, seas mé a hero job, agus bhí sin le bheith níos congríide am teula, cumáid, agus de bancéad an scoil caiim me sin ará, sin cáras ag éasíonn sin, so you see report ará. So, but no, seas me here, agus pí mór sin na a bheith congracht am a wachbog, mar bheith mé bogu 60 hours a week, agus catlín a bogu 60 hours a week, agus bhí sin cinniú a ghlachmid, so a drín.
le sinna Johnny, but Conghaile sin bhí me géirí sort McAdam na Coruscains na Guardian agus carú sinna ggó, so thug sé ar bhealach amháin bhí tú seaasú séir, ar bhealach amháin bhí tú chucos hantásaí agus just live show an chana sin goni mat an golden ticket ag dinner beer sin mat an fragger ag dinner beer sin it's an céad dinne hu Nuala de chéin agus teisegum tá tú puirte go heirí leir nuair an dinner be able to héú a an na huafas an cinne díú a Tharla an Palestine le Mothers Against Genocide agus ní hocalat fiú a bheith garchar lehanana gan bhhain a bheith a beidir gagar thart nó ag scríú nó ag fáilsiú na bhreaite a bhémart na bhhanan na rudí seo leat an bhil se tehabhart a go línrad í bhain nach duine bhhain atá díra hamón an lehananaí agus ggóil an cóhacaíart sin agus duine le clúas éisteart a thuirt. Ie, cinse ag an dóid amach sin tagan sin agus tagan sé ag amana difriúla de daoine agus tá agad a gcónaí gur féidir le sin a rá agus sin rud amháin rinn an cinneal a bhí méid sé ionta tiomanta ón tús le Mothers Against Genocide ach go háirithe go raibh an gré cinneal Phobail agus takeíochta sin an ach go raibh muid ag chur rudaí eile ar fáil le bíon rangan a réalta a gin ar lína de cinneal cearcail rinse a chur hinar nuair a rinnean daoine dé mar atá siad ag maithú. Deanam muid sin sa bhí mar tá muid scapaí ar fud tíortha inis, but go mbíonn an spáis sin ar fáil de daoine le rins dé mar atá siad ag maithú, go bhfuil an yoga bhí an gréis sin ionta táhachtach dúsa chun mhaith ó thaobh arc an dhéana na daoine a bhí curam ó thuirta chéile mar ní méid siad ag tuairteire tá daoine eile a dhéanú chun mhaith, but go raibh na dé sinna an le rins le daoine eile dé mar a bhí tú ag maithú an roirt céim a thugáil séir mar masrad ag go raibh is ceann an cíomh budarla chur sé séir mar chóir má caithí tosa sása thugáil de dogu go méid daine gan eile ag ceá ar do han agus gur an gréasan sin an gréasan takeíochta sin an rud a choniúid i gálmuid agus an rud a choní i gálmuid. Ní bhhain yoga bhí álainn mar chud ionta táhachtach doing bhí muid ag deanú ní meise ba daoine eile ag deanú le embroidery agus rudaí mar sin. So sílim ag garcar ibrion chud rudaí le gardaíocht a chud daoine siúil réich go bhí rud a thugan an sos sin deit. Ba go raibh an spás an le taú le chéile i másc na thuafis a támuid ag feiceáil agus gan sin nach méil muid abalta chonialta gáil. Sin réite go maithigad sílam agus sílam i gcáirh se le tá sé buinte lei sin dearm dearach tá mai cinnte ghfuil ar a bheith a hanainnig sa teamra seo néomhar agaid ar achtas ag agaidíart ar lína ní haanna galar na sréitethe tá daoine runt rudaí tá daoine na bhfuil opalt an tethe agus tá sé de léirú dlúfeirtíarta le go leor cúsin ar go leor bailí agus cé go bhfuil an síl agus tean dam é dochas a go maiid ag amanaí Jerem a gcónaí nar a hagam san seo nar a hagam go dtí bal fearstin nar a hagam go dtí imeachtaí Gaeilge aithníam an cinál an foiinmh sinna tá rifrí choslí daoine i geirí rudneart ní sfér a bhainte má agus gan duinear bí egal in Jerry a hanaine a thuirt lá a geirí rudneart ní sfér a bhainte má. Agus tásúlas a gom in chéadúir eilehas cant mar se thirtal, beidir go mé Commissioner Teangaí ceappa, beidir go mé deascéal nó hiú sin agus beidir go mé rudaí i gcéirí níos dosaí, ní bhhain ó hiú cearta teangaide a hiú cearta a hanaine tá geirí rudenseart níos sáhailte agus níos catam ó bhainte má. Bhile mo bhuithe a chuir aniuil don fanal as a go deama agus tíobh se fásta sa leirtéisiirte. Nuala, Seán, Nuala agus Áine geirí míle maithigam.